Yiwen yettwalas. Iṭṭef-it winna i s-yettalasen, yenna-yas: "Ad yi-d-terreḍ idrimen-iw." Yenna-yas: "Rnu-yi kra n wussan, ad tettwaliḍ tura ur zmireɣ ara." Yenna-yas: "Tura ad yi-ten-id-terreḍ." Yettḥawat, yettḥawat deg-s, ulac. Yeggumma, yebɣa ad yawi idrimen-is winna. Netta tura yesɛa tafunast ɣef yiman-is, yenna-yas: "Ad tt-awiɣ ɣer ssuq ad tt-zzenzeɣ, d ay yellan." Yewwi-tt ɣer ssuq, isers-itt-id ad tt-izzenz. Winna i s-yettalasen, yegguni-t dinna. Yusa-d yiwen, ay yettawam, ay yettawam, yenna-yas: "Ma tettarew meqqar tfunast-agi-inek?" Yenna-yas: "Tettarew, yerna d ayen izaden. Ccetwa ad k-d-tefk tayenduzt, anebdu ad k-d-ternu ayenduz." Argaz yettewhem, winna d-yusan ad yaɣ. Yenṭeq-d winna yebɣan ad yawi idrimen-is. Yenna-yas: "Aɣ-itt kan, aɣ-itt. Yerna mkul tafsut ad k-d-ternu iɣid."